Full sistem NDK, performa dapat, tetangga tetap adem. Teman-teman NDK exhaust dimanapun kalian berada. Banyak yang mikir pasang full system suaranya berisik. Padahal kalian bisa pasang full system dengan muffler pro silent dari NDK. Didesain khusus buat kamu yang pengen performa. Suaranya kalem, gak ganggu tetangga, tapi tetap dapat tarikan yang responsif. Cocok buat daily ride, dan pastinya, makin kece tampilannya. NDK Exhaust, solusi suara tenang, tenaga tetap jalan.